ko ni serna ha. Donc, parce que ni me wa tan jikku ɲa ni rena. Hari kumbana ngani ho ko nan, donc an ta kati ni rena abada, parce que an jikku ɲa ni rena. Ya kan jikku nga ti no ko be, masha Allah. Allah ma Qur'ana yan kadi nan ta nan ke jikku bari ka nan ke jikku ma. Qur'ana te bani so jikku kamma. Qur'ana ta na mona famu nan ti te ɲa na ari bani so tugon jarande nda gani. Qur'ana ni ya. Sere be tugon ga jare tay, walillahi alhamdu, Allah kono tugon jara tay. Sere be ga na tugon ga ma jare tay, an ga daga na mudu no ko be kanan tan. Parce que tugo be gani, yani munafaqaxu, ado kafiraxu, ado hilla kape, ado kembe nga maxa conduru kube no gi dabari, ke sunu sondo me ɲa golle. Pour que sondo men kati yantiri baka ke na Alqur'ana bani Allah da ke ga ite ta sunu maxa. A ga ra ke sondo mo Qur'an ni baka ke. Antan. Donc, ke bira ko sondo mo xalasini kati Allah subhanahu wa ta'ala. Sondo mo ko ga nta xalasini abadan, hi go wan ma ke na sabata, ken ni mani, mo ga na me xanuwa. Ko annabi Isa ibanu ga na me xanu mo be. Muhammadur Rasulullah, walladina amanu ma'ahu ashidda'un 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yani ke ruhama wa mo kuna. Ke ruhama ga na buguno. Wallahi, wa ya hanta sikki. Ke ruhama ku mani ni, a bugu société culo maxa, a bugu yaxundi, a bugu lemmundi sanu naxa, a bugu yaxarundi kinanu naxa, a bugu sumpundi, a bugu xatindi, a bugu taxalle maxundi, ya nan ke nga wo simane nanti hinne ni. Hay Allah subhanahu wa ta'ala ga ra miskino be dabari. Na kembe nga bananu dabari. Nanti bananu na pinne miskino nga ke xane de. An na kini sere ke be galinga daga taga miskine nga lawa ke na anya xame ta ma ya ka pen ta ma ka hinne ni. Ruhama na minna. Antan. Antan. Donc, ruhama ke ga na ɲeme ta, konna ŋani. Konna ŋana ta non ta me xanu xani. O ga me xanu wa to golle su da ban duna da ya kan si. Araha. Araha da mu bayile kita. I ga na ti sere da sere kari, an na ɲi silami kunda. I ga na ti sere be fayi, an na ɲi silami kunda. I ga na ti maxa ti hende, a dara kona silami ɲa ma. Fofo nda me ga na ho gura a dara kona silami ɲa ma. Parce que pourquoi? Parce que ruhama ntano, xanuye ntano. Parce que na taga nga kapale ma ti ni gana. Parce que na taga nga kapale ma ti ni gana. Konta ke ŋa le hari bane. A na ga maxa ti hende kan bono ta duna gollen ti. Xa maxa ti hende ni kanŋa. An ga da sere ŋa golle be a ga da barna an da xeran tsara an ga ke golle be da ban ke golle sere ni du ko tan ke to no be su ko ma bari. An da sere da bari. Nga kembere nga. O ko xalle problème na minna. O nda hati me. O ga andi ga kumbani ke ga ti a vraiment kata wallahi wa fiya tu sere sere. Ke na santa ne ke ya iba an ta ya ga tay. An ke ga sere ɲan ta to. Ke ko tan ke ɲan ga wari ke da barna ke da barna ke da barna ke da barna. Ay me ga ke be da barna an ta ke ko no parce que ay an ke do da barna bon ta ke xalle ke ko ma ke xalle ma wari. Donc an ke bayi na ke ta kipa ke xalle ke yende wuro ke ta da ke ko da ke ko. Ke to woni ma ti donc ko xalle ke ni jahannama direct ni parce que pourquoi? Amma sere ŋa na ga golle de bari, amma ŋa na ga de bari, parce que karta si karta ti kundu ta na kan ko be ken pino ko da alkama ŋa na ko da jugement tani. Billahi an tani. Jugement tani. Parce que déjà, an ke mbaga ko be ho an ta mo yime. O ko golle ni kiya yime. Ke be yime jati ŋa ga da sere ŋa golle ŋa ga sagana ni ga taga halle kamani da kenya kiri magante ŋa. Kenya nan golle sere ti ŋa. Ken ni ken ka ya ken da ngari. Nkama ka ti tigi ti la ka kiye. An da ta ro halle ana kunda ana kunda. Ken ya nan golle ti ɲamana. Yo ko ko kan ken tadi. Ken ken tadi. Parce que karsa da ko ni daga ni nanti karsa ti kundwa. Ma ken ga karsa da ko ni daga ni nanti karsa ti ken ka ti karsa ti ken ka ti karsa ti. An ga ni ga ko be ken no goni. Gelle da ka ba ko no goni. Ken no ka ta no goni. O kamana me ti kan kundwa. A ka sini salle ŋa na xiri. O na me samana misiri yayi. Misiri de ga ke sababu ɲene. Misiri de ga ke sababu ɲene. Misiri ku tagande sababu ɲene. Ken sababu ga na ɲa ga ma suru misiri ku tagande moxo soro. Misiri de ga ke moxo soro. Ken ni ka ay. Allah subhanahu wa ta'ala bi annabi men do ɲa ma do na misiri ŋoni dabari ka Allah subhanahu wa ta'ala. Misiri ku dabari en nange palle. Ama to nagi i tombo ya ni soro non ta ko sane Allah ma ken bora de. Wona misiri dabari annabi yimme ga kebe bangandi. Kebe wo tangana kammen ŋa ado kiye. Donc ko ga na misiri ku no gondo do limana ka do Allah kan ne ɲallo. Sere be ga na misiri ni ti ken ŋa na buti ken ŋa ken ga ta na ti sere karsana kunda karsana kunda karsana kunda. Antano. Mais misiri tigi. An ga na sikki yere ɲa ŋa Bamako misiri coro no ŋa. Problème peti yere ŋa. Mais problème ni mani sasa. O ga na misiri ku no ko ne salam alaikum. Yugo ni ta hari baka misiri ni. Wa xene me ko mo tinde ŋa. Misiri ke sinde da wasiru. O ga da me haratu ni misiri ke da wasiru ba. Parce que misiri ke ga do kaba ke de ke ma kabo. hayeriya. Donc, bane su ga di. An ni nan xawal du korosini ke ta jahadun taga di. O ga ka hamutu na sere gaja. Mais jahadu yugo wano ken na xoto jahadu xore ke ken ni ka ba su ni yonkin gaja. Na kabay limunga, na rondi lo kembere bismillah ma Allah limunga. Kiyani jahadu ma ko tengani. Lenko ho haji ta kenga. Parce que ba su ga di lenko na mai de barni. An ken pataji ken na jahadu ne sore tana kamma kan ni me jahadu kam mu tega. An na kawa jahadu na bari nan kanyeri. Yani an na lemu ŋa na dinan koyiya. An na ɲaku ŋa na dinan koyiya. An na honnan tira xidangani. An na xayi dangani. An na kembere ni koyiya Allah ya na Allah koyiya. Donc lemu kunda bire kenga hala kama ba so lemu kanya na lenciri. Ganta Allah kana lemme be bono ɲara mundu kenta ɲa. Kalle ga be ana bono lenki lenki a su bugu mani di saru ɲe. Limaza? Parce que ama Allah koy. Nkana Allah tu, na tunu dan kenya baten, ke xoro ɲa ŋa an ke ma lampi ko ɲa ŋa dan ke ɲa da bani be da. Parce que ntadi ma be gani ɲa ŋa ngai, ma ŋa ŋa kille ko ni be gana Allah kille. Amma ɲa mai. Bire ɲa ke al hala kamma. Kelle men ga wala na Allah tunu kammo. Ma Allah yimbe da lemmi be sugandi na surondi ke ŋa na ga hanta so. Parce que an ga société ke be no ni société sere he déjà. Manna société ɲa surondi. Société ke soro ba kamani di, donc an na ɲaku ɲamari, an na lemu ɲamari, an ɲi meni kabu tire ka hina. Ci me dal ma bi ngani gari. Inshallah, Allah do ken pendire. Allah na jumari ko da. Allah na ya ko da. Allah na pasaru ma. Allah na pasaru ma. Kan do ya Rabbi, Allah salama ko jini.